fine. I'm Sporty Candy. Can you help me up? Yeah. Superhero? I am! Watch this! Ha! I'm fine. Hey! Ziggy, you don't have to prove anything to us. We're your friends. Yes, but a superhero helps his friends. Let me carry that for you. Ziggy! I mean, My blueprint! Someone's in trouble. Ziggy! Now I have to make another blueprint. Yeah! It's a small job. Let me. This is obviously not superhero tape. Okay. Yeah. Maybe playing superhero isn't such a good idea. Watch this. Yeah! Huh? I thought you might need a hand. Be more careful next time, Ziggy. Thank you, Sporticus. You're welcome. Siggi, hvað ertu að gera? Já! Í lagi með þig? Já, ég nammi álfurinn. Getur þú hjálpað mér? Já. Takk. Ofurhetja. Einmitt. Ég það. Sjáðu bara. Allt gleymi mig. Siggi, þú þarft ekki að sanna neitt fyrir okkur. Við erum vinir. Já. Ofurhetjur hjálpa vinum sínum. Ég skal bera þetta. Siggi! Siggi! Ég ætla ekki að, ég meina, ég vil... Teikningi mín! Einhver í vanda. Siggi! Nú þarf ég að gera aðra teikningu! Já! Þetta ekkert mál. Ég skal. Já. Þetta ekki ofurhetju limband. Allt í lagi. Kannski ekkert sniðugt að leika ofurhetju. Sjáið þið þetta! Mér fannst þú þurfa smá hjálp. Farðu svo bara varlega næst. Takk, íþróttálfur. Það var ekkert. Sjáumst! Oh, Ziggy, pourquoi tu nous as foncé dessus? Oui. Ça va, t'as rien cassé? Non, ça va très bien, je suis porte à bonbons. Tu veux bien m'aider à me relever, s'il te plaît? Oui. Super-héros? Fais-moi rire. Si, c'est vrai. Hé, regarde ça. Ça va, rien de cassé et tout.
Ziggy, Oui. tu n'as pas besoin de nous prouver quoi que ce soit. On est tes amis. Je le sais, mais un super-héros doit toujours aider ses amis. Tiens, laisse-moi porter cette poutre en bois. Ah, attention à votre tête. Oh, je suis désolée, je l'ai pas fait exprès. Alors là, on a tout Mais gagné. je crois que j'ai fait une bêtise. Oh, il a déchiré mon plan. Quelqu'un a besoin de moi. C'est malin. Maintenant, je suis obligé de refaire un plan. Oh, c'est pas vrai. Hey, ça peut peut-être s'arranger. Laisse-moi faire, donne. Oh, voilà. Oh. C'est pas du ruban adhésif de super-héros. Ah, oula, oula. Oh, quel farceur, hein. Eh oui, je vais y arriver. Peut-être que jouer les super-héros, ce n'est pas une excellente idée. Ah, tu crois? Non. Attendez, je vais vous montrer. Oh, vous allez voir, vous allez voir. Tiens. Non, non, non. J'ai pensé que tu avais besoin d'être aidé. Montre-toi plus prudent la prochaine fois. Ah, merci, Sportacus. Pas de quoi, bonhomme. Sag mal, Ziggy, was soll der Blödsinn? Genau. Alles in Ordnung mit dir? Alles prima. Ich bin super Süßi. Kannst du mir aufhelfen? Ja. Ein Superheld willst du sein? Nee. Also, ich weiß nicht. Bin ich aber. Pass mal auf. Haha. Da, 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 da. Oh. Alles prima. Da, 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 da. Hey. Weißt du, Ziggy, du musst uns doch überhaupt nichts beweisen. Wir sind deine Freunde. Ja, aber wenn man ein richtiger Superheld ist, hilft man seinen Freunden. Ja. Komm, ich trag dir das mal. Mensch, Ich wollte doch... Ich wollte doch nur... Mein Bauplan. Jemand hat ein Problem. Ziggy. Jetzt muss ich einen neuen Bauplan zeichnen. Ja. Damit kann ich anfangen. Gib her. Oh, Mann. Das ist kein Klebeband für Superhelden. Okay. Ziggy, vielleicht ist das mit dem Superhelden doch keine so tolle Idee. Passt auf. Ja! Nicht! Ich schaff das! Ja! Ich dachte, du brauchst vielleicht eine starke Hand. Beim nächsten Mal sei bitte vorsichtiger. Danke, Sportacus. Ist schon in Ordnung. Oh, Ziggy, ma che cosa ti è saltato in mente? Stai bene, Ziggy? Sì, sto bene. Sono un supereroe. Mi aiuti ad alzarmi? Sì, un supereroe. È vero! Guardate un po'! No, sto bene. Ziggy, Sì? tu non devi dimostrarci un bel niente. Siamo tuoi amici. Sì, ma un supereroe aiuta sempre i suoi amici. Aspetta, questa te la porto io.
dispiace. Perdonatemi. Il mio progetto! Qualcuno è nei guai. Ziggy! Ora dovrò disegnare un altro progetto. No. Oh. Te lo sistemo io, lascia fare me. Questo però non è un nastro da supereroe, eh? Allora, Forse giocare al supereroe non è davvero una buona idea. ehi, guardate! Sì! Adesso mi lancio! Ah? Pensavo avessi bisogno d'aiuto. Più prudenza la prossima volta, Ziggy. Grazie, Sportacus. Ma figurati. Ziggy, ¿cuál es tu gran idea? Sí, ¿cuál? ¿Estás bien? Estoy bien. Soy Sporta Dulce. ¿Puedes ayudarme? Sí. ¿Un superhéroe? ¡Lo soy! ¡Observa esto! Estoy bien. ¡Hola! Ziggy, no tienes por qué probarnos nada. Somos tus amigos. Sí, pero un superhéroe ayuda a sus amigos. Déjame llevar eso por ti. ¡No! ¡Ziggy! Ziggy. Mi plano. Someone's in trouble. Ziggy, ahora tendré que hacer otro plano. Sí. Fácil tarea. Yo lo arreglo. Obviamente no es cinta de superhéroe. Bien. Ziggy, quizás jugar a ser superhéroe no sea una buena idea. Miren esto. ¡Sí! Pensé que podrías necesitar ayuda. Sé más cuidadoso la próxima vez, Ziggy. Gracias, Sportacus. De nada. Ziggy, que ideia é essa? Você está bem? Estou ótimo! Sou o Sporta Dulce! Me ajuda a levantar? Claro. Super-herói? Não. Sou sim! Vejam isso! Estou bem! Eba! Ziggy, não tem que provar nada pra nós. Somos seus amigos. Sim, mas um super-herói ajuda os amigos, não é? Deixa que eu levo isso, tá bom? Ziggy! Ai, meu Deus! Minha planta! Tem alguém em perigo? Ziggy!
Ziggy! Agora vou ter que fazer outra planta. Ei, essa é uma tarefa pequena, eu faço. Me dá. Isso não é uma super fita adesiva. Muito bem. Vamos ver. Ziggy! Brincar de super-herói talvez não seja uma boa ideia. Veja isso. Não, Ziggy! Achei que precisava de ajuda. Tenha mais cuidado da próxima vez, Ziggy. Obrigada, Sportacus. De nada. Csinálsz, hát nem igaz! Igen. Jó Nincs semmi bajod? Nem, minden rendben. Én vagyok sportolóka. Segítenél felállni? Igen. Na persze, szuperhős! Igen, az vagyok. Ezt figyeld! Jól vagyok! Ziggy, nekünk nem kell bizonyítanod semmit, a barátaid vagyunk. De egy szuperhős segít a barátainak. Várj, hadd vigyem azt is. De én csak... nem. Ziggy! Tervrajzom! Valaki bajban van. Ziggy! Most csinálhatok másik tervrajzot. Igen. Ez kis munka. Hadd én. Hát ez nem szuperhős ragasztó. Jól van. Ziggy! Ziggy, ez a szuperhős játék nem túl jó ötlet. Figyelem! Jó van, igen. Gondoltam, segítségre van szükséged. Máskor légy óvatosabb, Ziggy. Köszönöm. Szívesen. Ziggy, wat moet dit voorstellen? Ja. Ben je oké? Ja hoor, ik ben Spotty Snoepert. Help eens een handje. Een superheld. Echt wel? Let op! Alles is oké. Ziggy, je hoeft je voor ons niet te bewijzen. Wij zijn je vrienden. Ja, maar een held moet juist zijn vrienden helpen. Ik wacht er wel even voor je. Sorry. Ziggy? Mijn blauwdruk! Er is iemand in nood. Ziggy, nu moet ik een nieuwe blauwdruk maken. Oh, ja. Het is zo gebeurd. Geef maar even. Dit is duidelijk geen superheldenplakband.
Zo. Misschien moet je maar eens ophouden met superheldjes spelen. Let op. Ik dacht, ik help een handje. Wees voortaan voorzichtiger, Ziggy. Bedankt, Sporticus. Graag gedaan. Ej, jesi li dobro? Dobro sam. Ha, jesi li dobro? Pa dobro sam, ja sam super šećerko. Možeš li mi pomoći? Da. Super junak. Da, jesam. Pogledajte ovo. Dobro sam. Ziggy, ti si naš prijatelj, nama se ne trebaš dokazivati. Ne. Ali super junaci pomažu svojim prijateljima. Daj meni da to nosim. Evo ga. Hej! Moj nacrt! Ziggy! Oprostite. Ziggy! Oprostite. Netko je u nevolji. Ziggy, sada trebam napraviti potpuno novi nacrt. To je lagani nacrt. Budem ja to, daj. Evo ga. Evo. Ovo je očito selotip za super junake. Ziggy. Dobro. Evo ga. Ja, pogledajte ovo. Uspjeću. O ne. Ziggy, možda posao super junaka ipak nije za tebe. Ma je. Čekaj. Pogledajte ovo. Pretpostavio sam da ti treba pomoć. Pazi, sljedeći put budi oprezniji. Hvala ti, Sportakuse. Nema na čemu. Ziggy, o čemu se radi? Jesi li dobro? Dobro sam, ja sam Sporta Slatkiš. Jel možda mi pomogneš? Da. Super heroj! Jesam! Vidi ovo! Dobro sam! Ziggy, ne moraš ništa da nam dokazuješ. Mi smo tvoji prijatelji. Da, ali superheroji pomažu svojim prijateljima. Dozvoli mi da ti ovo ponesem. Pa ja sam... Ziggy! Mislim... Moj plan projekta! Neko je u nevolji? Ziggy! Sad moram da napravim novi plan! To je sitnica! Pusti mene! Ovo očigledno nije superherojska traka. Dobro. Ziggy, možda izigravanje superheroja nije baš tako dobra ideja. Vidi ovo! Da!
Mislio sam da ti je potrebna pomoć. Budi pažljiviji sljedećeg puta, Ziggy. Hvala, Spartakuse. Nema na čemu. Ej, Ziggy, какво искаш да направиш? Да. Добре ли си, Зигgy? Добре съм. Аз съм Бомбарикус. Ще ми помогнеш ли? Да. Супергерой! Аз съм! Гледай! Гледай! Добре съм! Ура! Зигgy, не се доказвай точно пред нас. Приятели сме ти. Да, но супергероите помагат на приятелите си. Хайде, нека да принеса това, моля те! Но аз... Беше без да искам аз... Моите планове! Някой е в беда. Зигgy, сега ще трябва да направя нов план. Да. Това е дребна работа. Нека аз... Явно това не е типично за супергерой. Добре. Добре. Да се правиш на супергерой не е толкова добра идея. Вижте това! Да! Реших, че ще ти трябва помощ. Внимавай повече следващия път, Зигgy. Благодаря ти, Спартакус. Няма за какво. زيجي ما هي مشكلتك؟ نعم أنا بخير. أنا سبورتاكاندي. هل يمكنك مساعدتي؟ طبعا. بطل خارق. أنا كذلك. انظروا إلى هذا. أنا بخير. زيجي، لست مضطرا إلى إثبات أي شيء لنا، فنحن أصدقاء. نعم، لكن البطل يساعد أصدقائه. دعيني أحمل هذه. زيجي، ولكن أنا زيجي، أنا مخططي. أحدهم في مشكلة. زيجي، سأضطر الآن إلى صنع مخطط جديد. بلى، إنها مهمة صغيرة، اسمح لي. كما يبدو هذا ليس شريطا لاصقا خارقا. حسنا. زيجي، قد لا تكون فكرة ادعائك أنك بطل بالجيدة. انظروا إلى هذا. أجل. سأفعل هذا. ظننت أنك تحتاج إلى المساعدة. عليك أن تكون أكثر حذرا. شكرا لك سبورتاكس. أهلا بك.
Siggy, care este ideea cea grozavă? Te simți bine? Mă simt bine! Sunt bomboana sport! Mă poți ajuta? Da. Super erou! Sunt! Ia uite aici! Sunt bine! Hei! Da! Siggy, nu trebuie să ne dovedești nimic nouă. Noi suntem prietenii tăi. Da, e adevărat. Da, dar un supererou își ajută prietenii. Lasă-mă să car acest lucru pentru tine. Siggy! Păi, Frams, proiectul meu! Cineva este în pericol. Siggy, acum trebuie să fac alt proiect. E ușor, lasă-mă pe mine. Asta evident nu este banda pentru supereroi. Bun. Siggy, poate că joaca de-a supereroul nu e o idee chiar așa de bună. Ia uitați aici! Nu, Siggy! M-am gândit că ai putea avea nevoie de ajutor. Fii mai atent data viitoare, Siggy. Mulțumesc, Sportacus! Cu plăcere! Siggy, hvad er det, du laver? Har du det godt? Helt fint! Jeg er sportsskotten. Gider du lige hjælpe mig op? Ja. Superhelt! Det er jeg! Se her! Haha! Jeg har det fint! Se! Siggy, du behøver ikke bevise noget for os. Vi er dine venner. Ja, men en superhelt hjælper sine venner. Lad mig bære den for dig. Det var ikke med vilje, men... Siggy! Jamen, min tegning! Nogen er i knibe. Siggy, nu er jeg nødt til at lave en ny tegning. Ja, det er en let sag. Lad mig. Det her er tydeligvis ikke superheltetape. Okay, Siggy, måske er din superhelteleg ikke nogen særlig god idé. Se her! Ja! Jeg tænkte, du måske havde brug for hjælp. Pas lidt bedre på næste gang, Siggy. Mange tak, Sportacus. Det var så lidt. Siggy, hva er det du driver med? Ja. Gikk det bra? Jeg er Sportagotis. Kan du hjelpe meg opp, eller? Ja. Superhelt! Det er det! Si noe, da! Det
Det var ikke vondt, altså. Siggy, du trenger ikke vise deg for oss. Vi er dine venner. Ja, men en superhelt hjelper sine venner. Her, la meg bære den for deg. Jeg skal bare... Siggy! Jeg mener... Tegningen! Noen er i trøbbel. Siggy! Nå må jeg lage en ny tegning! Ja! Jeg skal fikse det! Gi meg den der! Dette er tydeligvis ikke superheltteip. Sånn, nå tar vi den. Skal vi se. Den der, ja. Oi. Siggy, kanskje det ikke er noen god idé å spille superhelt. Si nå! Jeg tenkte du trengte en hånd. Vær litt mer forsiktig neste gang, Siggy. Takk, Sportacus. Bare hyggelig. Ja! Siggy, hva holder du på med? Ja? Gikk det bra? Jo, bara bra. Jag är Sportagodis. Kan du hjälpa mig upp? Okej. Superhjälte! Det är jag! Titta här! Aha. Jag mår bra! Hej! Siggy, du behöver inte bevisa något för oss. Vi är ju dina vänner. Ja, men en superhjälte hjälper sina vänner. Jo. Låt mig bära den där åt dig. Siggy! Jag skulle bara... Siggy! Men jag... Min ritning! Någon är i knipa. Siggy! Nu måste jag göra en ny ritning. Ja! Det är ett litet jobb. Låt mig! Det här är visst inte superhjältetejp. Okej. Ja. Det är nog ingen bra idé att leka superhjälte. Nej, just det. Ja. Titta här! Ja! Nej! Jag flyger! Va? Jag trodde väl du behövde hjälp. Var försiktigare nästa gång, Siggy. Tack, Sportacus. Ingen orsak. Siggy, mitä sä oikein törmäilet? Miten sulle kävi? Ei mitenkään. Mä oon sporttikarkki. Autatko mut ylös? Totta kai. Supersankari. Onpas. Kattokaa. Haha. Ei sattunut. Hei. Siggy, sun ei tarvi todistaa meille mitään. Me ollaan kavereita. Niin, mut kun supersankari auttaa aina.
Niin, anna kun mä kannan ton. Ziggy! Mä niinku... Piirustukset! Joku on pulassa. Ziggy, nyt mun pitää tulostaa uudet! Oi. Niin, hei! Toi on pikkujuttu. Anna mä näytän. Oi ei. Tästä ei pitäisi olla jotain vikaa. Hei! No niin, okei. Ziggy, ehkä sun ei kannata leikkiä supersankaria. Mitä se nyt? Kattokas tätä! Olit avun tarpeessa. Koetapa olla varovaisempi. Kiitos, Portakus. Ole hyvä vain. Uważaj! Ziggy, co ty wyprawiasz? No właśnie. Wszystko w porządku? Tak, jestem super słodycz. Możesz mi pomóc? Tak. Super bohater! Właśnie, że tak! Patrzcie! Nic mi nie jest, nic mi nie jest! Hej! Ziggy, nie musisz nam niczego udowadniać. Jesteśmy przyjaciółmi. Ale tak. Superbohaterowie pomagają przyjaciołom. Daj, poniosę to. Oj, ale ja nie chciałem, no. Ziggy. No nie chciałem przecież. Mój projekt! Ktoś ma kłopoty. Ziggy, teraz muszę to rozrysować jeszcze raz. Właśnie. Spokojnie, naprawię. A tak. Zaraz wam to skleję. No, pięknie. Dobrze. I teraz jeszcze... Ziggy, ta zabawa w superbohatera nie jest dobrym pomysłem. Aha. Spójrzcie na to! Tak! Nie rób tego, nie! Rób tego! Akurat przechodziłem. Następnym razem bądź ostrożniejszy. Dzięki, Sportakusie. Proszę bardzo. Ziggy, na co pořád myslíš? Jsi v pořádku? Nic mi není, jsem Sportabonbon. Pomůžeš mi vstát? Jasně. Super, hrdina. Já jsem... Sledujte tohle. Nic mi není, tatrada. Hej. Ziggy, nám nemusíš nic dokazovat, jsme tví přátelé. Jo. Ano, ale superhrdina svým přátelům pomáhá. Ukaž, já ti to odnesu. Ziggy! Můj plán!
Někdo má problém. Ziggy, teď budu muset udělat další plán. No, to je malá práce. Nech to na mě. Tohle zjevně není lepenka pro superhrdiny. Tak jo. Ziggy, možná hrát si na superhrdiny nebude tak dobrý nápad. Sledujte tohle. Jo. Říkal jsem si, že možná budeš potřebovat. Příště buď opatrnější, Ziggy. Děkuju, Sportakusy. Není zač? Зіггі, що ти знову придумав? Ти не забився? Я цілий. Я суперласунчик. Дай руку, будь ласка. Так. Супергерой. Це правда. Ось, погляньте. Я цілий. Зіггі, ти нічого не мусиш нам доводити. Ми ж твої друзі. Але супергерой допомагає своїм друзям. Покладіться на мене. Зіггі! Мій план! Хтось у біді. Зіггі! Тепер мені доведеться робити новий план. О, це не складно. Дозволь мені. Це точно не супергеройська плівка. Я цілий. Зіггі, твої ігри у супергероя – це погана ідея. Погляньте. Ні, Зіггі! Ні! У мене вийшло! Я подумав, що тобі може знадобитися допомога. Зіггі, наступного разу будь обережнішим. Дякую, Спартаку. Будь ласка. Ой, Зигги, что ты делаешь? Да! Ты цел? О, цел. Я Спорта-Зигги. Ой, помогите-ка мне встать. Да. Супергерой? Да. Смотрите сюда. Я цел. Зигги, Да. тебе не нужно ничего нам доказывать. Мы твои друзья. Да, но супергерой помогает друзьям. Да, давай помогу. Ну... Мой чертеж! Кто-то в беде! Зигги, теперь мне нужен другой чертеж! Да! Это просто. Дай-ка мне.
Какой-то неправильный скотч. Ой. Ладно, хорошо. Ладно, хорошо. Зигги, может, хватит строить из себя супергероя? Смотрите. Ой. Кажется, тебе нужна помощь. Будь аккуратнее, Зигги. О, спасибо, Спартакус. Да не за что. Ага.